Karbi Anglong angkangpi inglong kedo a-Karbi atum tovar kavedet pen ajok kesodet abang aphan kacharchong pen kachevan nang. Niphai 21, chiklo jonni, ningkan 2024, lakha 26 Duarbagori a-constituency, Diring polling station keparlo, Diphlumuk Kangbura Ingti arong arat nonput arni ta sitame kacheleng atovar kememedet ajok kesodet abangphu Langtuk Ingti aphan keso kelangji aphan pura inglong pen thoi an pe juja-e pen nangkecharchong nang. Lasonsi Karbi Anglong inglong kedo a-Karbi atum kacheleng atovar kememedet pen ajok nonpu arni sitame kesung alongsi dolang. Lasonsi pherangke atum kahumri dam along hekponlong pen kapachinipon ateng ke Diphlumuk Kangbura Ingti arong nonpu arni kacheleng atovar sitame jasemet kesung hekponlong. Lapen Diphlumuk Kangbura Ingti arong arat atum sitame keduk kesung alam pherangke aphan nangkepachinidun bangso along kacheleng atovar kememedet pen ajok penang an akesung chetongponlo pusi pachini. Kesung alamthe ke lapu helo, jasemet hithi borwa kedam kevang lapen sodet un-edet ahut kacharchongpon lapen anparta hospital ahem lele ako chevoijui anparta so-arlo keso along kasiksak thepik anut pen ke tovar dambom ahut nampi ajo oso amahang apathekplot laputa akesung anta chetongponlo pusi hadak kedo arat atum pen penang pachinidun. Lason thakthak si pini Langtuk Ingti tame arjir dingklui pen keso ketirok ajok sai jokje hospital an kachevan anta ke pe juja-e pen sitame nangcharchong pen van nangkoklo pusi pachini. Lapen non amat kesodet abang aphan Kohora Model Hospital an ke vanvedetlo. Bonta tangka kadure dokok amat kasiksak dokok asonsi hekponlong. Bangso along kesodet abang lapen Kangbura Ingti arong arat pen Duarbagori MAC mate Education EM Richard Tokbi aphan kerap chiningripon. Laso along non kevangji along jat nangrapre pusitame tovar abang kacheleng mesenji aphan nangrapvek nangji pusi Team Karbi Anglong keja KAAC Doctor Tuliram Ronghang lapen Nol Momin lapen Duarbagori MAC mate CEM mate EM mate Education EM Richard Tokbi lapen kethe keding atum nangrapvek tha pusi Diphlumuk Kangbura Ingti arong arat pen chiningri padopon. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News. Nelitum ke sorkar pen nangkele ke ajat ta ave. Ajat ta avepin. Na hemso heihui ta nelitum ke longle. Jok. Diring. Diring polling si puridun ti. Te nanglitum ladak, haladak Diring an ini ke thoi an kedamde aphan ko-an bak kilometer bak dolang tovar aphan abang ke? 15. 15. 15 laso alom. Laso alom an do. Lasi nelitum ke adap prang pen dam mati ke hadak vote sitame jok longle. Vote jok longle. Kedam kevang sitame dukpik. Lapen atovar sitame kosonsi kangram. Kangram. Lapen arleng heihui do. Kedam kosto sitame pik dukpik nanglitum. Kosto pik sitame nelitum apor pen nelitum chetongdunji sitame kopi apotsi pini arni development sitame nelitum ahormu. Aphan development ahormu ke nelitum aphan nanglele. Nanglele. Lapen nelitum aphan ahisap avedet ason. Anta dak local nanglitum arong political keklemdun abang do ma? Vote process. Ini. Ante jut. Nanghumri re. Nanghumri re di. Hai la Rajan Ingti atum nanghumri re ma? Vangve latum. Vangve pin di. Ante kopilo? Non abang ke nelitum kachiningri abang ke lahelo. Tovar kedam nelitum dukpik an. Lasi tovar ke nanglang nangji. Lapen nanghumri si tovar kosonsi kedam keduk kesung man nangchini asonte mesenji pulo. Athema nelitum keso heihui lapen barikha isek nelitum kahelat dukpik an. Lasi lahaihui akesung nangchini pulote lahai prapjin pen nangrap nangji la tovar abang ke nelitum aphan prapjin pen tovar abang ke nangpivek nangji. Nelitum kevang chiro tame tovar ke kevang siksak thek tan. Ladak, ladak rong do ma rek ta tintedetji tovar vangbom ahut ke, tame ladak an nanglerok pulote monit atum ko-an ne ladak keduk kesung pensi do nanglo. Ante Orunodoi mukha ke longdun-ik ason do ma? Longle nelitum ke. Thangta longle pini. Orunodoi longle. Hemso ta longdunde di. Hemso ta ave. Thangta ave, job card ta ave, hemso ta ave. Job card ta avelo, thangta avelo, dak ke nanglang bang masi avelo. La tovar kave pen ajok lo ma, mate kopi pensi pupo labangso? Kalang lo, la tovar kave pen ajoksi bang bang ta avedet, nanghumri bang avedet ason lo. Ante la keso ke un-e ahut che koson lo nanglitum la tovar kave ke kacheponpon ke? Lake kecharchong pensi chepon nanglo. Tangte la Kecharchong pensi nelitum hospital ba along kaprek sitame nelitum